amwene, just like I said, thank you very much kwa wina aliyense amene munandipeza ku inbox nkumandiuza kuti ndionere video interview ya Brenda. Amayi aja kunzuzu amene aimwara analanda katundu. Ine nadabwa kuti anthu amukukamba za interview imeneyi. Chachitika ndi chani? Kuti ngani yake ndiyo ndi chani? And today when I woke up, it was the first thing for me to watch from bed. And amwene ndimapya nayo mtima. Amwene story ya munthu ija yoma kupyesa mtima. Amwene 10 minutes, not even 10 minutes, 5 minutes kumva story ya amayi aja. You could see ndi mayi wachitsanzo. You could see kuti this is a typical mother amene wanzeru, very eloquent, zeru zachibadwidwe, what discipline, and akukamba za banja lake, how they started business as banja, kumachita kunena kuti this is every man's dream. This is every man's dream. Pamene zaka zino pamene anthu akudandaula za azimayi kungoononga ndalama za azibambo, azimayi amene they want materials, basi wasting money on materials, zinthu zina zake. This was a woman who willingly chose simplicity with her husband, kumakhala parenti ponena kuti ali asikana ena akana singakhale ndi kumene kwakwera. But a woman amene ali ndi destiny, amene akudziwa kuti amwene Auntie Brenda, Auntie Brenda, perfect, a perfect woman. Perfect woman. Bless her family, bless her kids. She's a mother to 4 kids. Bless her family. Now, story yao ayamba kukamba. Nani ndichidwa mwene kuti ndimvetsetse. Chifukwa choti anthu adandaula kale, and I was like ndimve kuti nkhani kuti bwanji. I was even angry when the interviewer started interrupting her, asking some questions and answers. Isini mafuna so adule ya amalize nkhani timve. Was I the only one in what? Simapya ntima ndi interviewer. Yes. Of course, the interviewer did a good job. He did a good job. He managed kuipanga control interview ija. Komanso sikuti anangowasiya kuti wango lankula yeso nkumalira nawo ya iyeyo amakhala professional. I say it's not working ndani landira malu ako. Timapya ntima ukamadula chifukwa chonena kuti ngani ija tinali nayo timafuna tiimve mwasangasanga. So anything ukafusa china chilichonse chimakanga kuchedwesa. Komano, you did a good job, very professional. Kuposa so anthu ama TV ena ndi ena, ama news ena ndi ena interview ija. Yes, anyway, story yawo sopano yapanga expose zinthu zimene tikuyenera tizizipanga expose. Tikuteta kuti Malawi people can get rich ndi financial discipline and hard work. You work hard, you let God do the rest. You work hard, you let God do the rest. People can get rich working hard. Eyedu ineyo ndi anthu amene timatsutsana nawo pa internet, amene mumandimva ndikutsutsana nawo kapena amafuna azitenga ma video yanga out of context. Timatsutsana pamenepa. Zomanena kuti Malawi sitingalemere through hard work. You understand? Zomanena kuti Malawi sitingalemere through hard work. Zomanena kuti sungakhale millionaire through hard work. Ndinanena kuti people who work hard akuchita zinthu bwino. They can get loans, they can repay back their loans and end up having loan free, credit free, you want to call a millionaire, billionaire. Bueno. It takes time, it takes discipline. That woman, that was a perfect example. Komano muone kuti Malawi kupanga na prevent toka kuti Malawi sa kuyenera kukhala hotel. Zinayambira bati kungobwera kunzuzu kutsegula shop. Atabwera kunzuzu nobody cared. Apanga business yanji nobody cared. Until she acquired malo ndikutsegula hostel yawo. Ndi pamene akuyamba kubwera akuti aku immigration. Kaya amachita kutumidwa. Ndeti mafuna tidziwe status yanu, kuti status yanu, mapepala anu, kodi inuyo muli ndi work permit kapena muli ndi permit yanji yokhalira mdziko muno. Mbava amwene mbava zabwera. That's how they do ndi ma foreigners aja. Amapanga choncho ma foreigners aja, ila ma foreigners aja pasala ndalama. Basi ndazi apanga protect ma foreigners aja. So they wanted to try Brenda, this lady chimodzimodzi. Inu zimayi uyu wakucholo uyu. Zimayi wakucholo uyu. Olosa panga noka background check yo bwanji. Musa nabwere kuzamfusa at least. Musa nabwere kumaza ziyalusa choncho. Amalawi amene
akuti Malawi nzawo mzimayi wa Malawi sangapange oni zinthu ngati zimene zabwino ngati zimene zazikulu ngati zimene sangapange. That's the logic it. That's the logic. Zimayi sangapange wa Malawi sangapange oni business yaikulu ngati imene kumakhala shoulder to shoulder ndi amwenye. You see, this logic yathamangisa Amalawi tonse mulimbi muja munali Amalawi imene mujamu yathamangisa Amalawi tonse akufuna mukhale amahomedi okhaokha. Amahomedi okhaokha. Lero ndi mwazaza machaina munalibetu mbuyo abweramo mulimbi muja peza malo kuti munthu wa Malawi apeze malo omwewo unthamangisa. You don't wonder kuti Malawi sampezeka bwanji. Yetu kuchoka amenewo apolisi ndi asite together harassing a woman, harassing her. They are sitting together. Akuti si yawo yayi akunamba amene wa business me atuuze business ndi andani kuti namba kuganizo dawo kuti ndati ndapita ndakayambisa business yanga zo ma dreams anga umene makhala na wanje kuti ndiza kumana ndi zimenezi anthu azamba kunena kuti yeye ndi ndani mwakuti paka kukupanga harass kukumanga kukasiya muselo. And then MRI comes at the end just to finish her like that. Ineyo I hope interview manager yo ku Malawi atsogolere athu adziko mwayiona. I hope atsogolere ku MRA mwayiona. I hope you correct things. Times have changed now. Times have changed. Information is out there. We have social media nowadays. We have TikTok, we have Facebook, we have all these platforms. You will be exposed. And if you are doing the right things, tikupanganiso ni expose tikupangani tibweresa, we will shine a light on you. I hope some people amene muli ndi maudindo mukonza zinthuzi, that woman needs to get her business back. She needs to get her business back. She needs to be compensated. Come on. Tatiyeni tizikondana Amalawi tokatoka. Tatiyeni tizikondana Amalawi. Tizikonderana Amalawi tokatoka. Osati sokukondana. Tizikonderana. You understand what I mean? Tizikonderana. Tatiyeni tikonde Malawi, tizikonderana kuti ifeyo tikamachita bwino, Malawi yes wachita bwino. When a Malawian is doing fine, not putting each other down. Tatiyeni tizikonderana. Ndilekezere pamene pa nkhani ya Auntie Brenda. I hope she finds justice. I hope I'll hear good headlines. Ndipo tizapanga video yosangalala kuti she has been compensated. All these wrongs have been righted. I should say that. Zikoma kwambiri ndine Nesta, the black teacher.